cesárea, porque si yo sigo parto normal, ¿cómo voy a hacer? Que ellos se tienen que meter entre medio de las piernas para la mano, no, en los pies. Lo que tienen que tener porque lo tiene como una cuestión, como una cadena, sí, como unos anillos, como una pulsera. Claro, y esto dónde fue. Desde Arauco nada más. Déjala, ella lo que reclama que lo hacen. El alcaide dice que él mentira porque sacaron los billetes y nadie le llevaba por los Eran los doctores. Más mala que sea, ¿dónde van a estar? Que tenga la guagua y en Villa.